Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua txhua leej txhua tus yom. Ntawm no ces yog ib txoj kev uas yuav taug mus ua hauj lwm, ho tias tsis puas yog cov kev uas peb niaj hnub taug mus ua hauj lwm. Ces hnub no tuaj txog ntawm no, tuaj mus ua hauj lwm los, ces los ntawm no thaij tso ib cov phooj ywg thiab cov niam txiv nej sawv daws tau saib yom. Txawm tias ib txhia twb tau tuaj saib lawm los thov nej saib xyuas ntxiv mus thiab. Yog hais tias cov uas ho tias laus me ntsis lawm ces ho tuaj saib tsis tau los kuv mam li ua tus thaij tso nej sawv daws xyuas. Ho ntawm no ces yog ua ib thaj roob, ib co roob pob zeb xwb, peb ces tsuas pom roob zeb roob tsuas xwb, puav leej yog roob zeb roob tsuas xwb. Hais txog tej roob zeb roob tsuas yuav muaj ntoo ntau ces nws tsawg tsawg heev li no cov phooj ywg sawv daws. Ib li tej lub ntawm no nej sawv daws pom no yog ces nws tsawg tsawg xwb, ntoo ces tsawg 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 xwb tsis muaj ntau li. Av los kuj tsawg, pob zeb ntau tas tas xwb. Ces hnub no tuaj txog no tuaj thaij ib pliag ib qho me qhov tso nej sawv daws tau saib thiab tau pom. Ces nws zoo li nej xwb cov phooj ywg sawv daws yom, puav leej yog roob zeb roob tsuas ntau txhua txhua xwb. Hais kom muaj ib qhov uas yuav tiaj tus no yom, tiaj tus ces nws tsis muaj li, tsawg tsawg heev xwb. Kom ib qhov tiaj tus tias yus ntsia ib muag li nej mus kom puag tim teb ces tsis muaj. Ib qhov tiaj tiaj me quav, txaus muaj tej zaum mas tej qhov tiaj tiaj kom txaus ua ib lub quav tsev tej los twb tsis muaj no yom. Yog li ua tsev Hmoob nyob no yog, peb cov Hmoob ua tsev no yog twb tsis muaj. Ces tej no ces yog uas ib thaj chaw uas zoo nkauj thiab, ces tuaj thaij tso sawv daws tau saib thiab tau xyuas. Peb teb chaws zoo li no, kev mus ces nkhaus nkhaus li ne. Ib yam li mus txoj no mus nrad, ces qhov no yog ib txoj kev uas nkhaus zoo nkauj, tau zoo nkauj tshaj plaws li na yom. Nkhaus ntawm no mus tod ces nkhaus ib lem los hau ob peb lem ob peb lem ob peb lem tias, tiam sis tuaj pem no ces yuav ntsia pom cov hau xwb, ho yuav ntsia tsis pom cov kev nkhaus pem na. Vim tias ntsais hauv no lawm, yog tuaj tim ntsia mas zoo nkauj thiab, tau zoo nkauj tshaj. Mus tod ces muaj ib qhov chaw ntsia pom ob peb lem nkhaus hauv ces zoo nkauj thiab. Ces leej twg ho muaj lub sij hawm tau tuaj saib xyuas los tuaj saib xyuas thiab zoo nkauj thiab. No ces yog tej teb uas peb cov Hmoob no yog, peb pem no ces cog pob kws xwb, yog ib xyoo ces cog ib cim xwb, ces cog ib cim xwb ces nws cov teb no ces yuav tseg ces nws fab xwb. Ho muaj tej zaum ces muaj ib txhia ces yuav tseg cia ho cog taum tej na, taum daj, taum daj ces nws cog kav cog ib cim xwb. Ib txhia ces ho yuav cog pob kws no, hauv no lawv cog ib co pob kws hauv no. Ces peb mam li mus saib xyuas yog. Ub, tau peb hnub no kuj tshab tiag tiag li, pob kws mas tuag tag. Yog tias cog pob kws no cov zaub nyuag no, zaub nyuag no twb tuag tag, nws nyob ze ntug kev dhau, tuag tag os. Lawv cog ib co pob kws hauv. Ces lub sij hawm nws luv luv xwb no yog, lub sij hawm luv luv xwb ho tsis muaj sij ceeb ho yuav los thaij tso ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pom kom txhua thiab tau peb lub teb chaws no nws zoo li cas. Ho yuav mus tsev tso tus tsiaj txhu no yog, ces thov kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nej txhua txhua leej txhua tus xyuas los tau tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo sib ntsib dua nej sawv daws rau lwm qhov video tom qab uas yuav tham txog peb Hmoob nyob pem toj siab tej kev ua noj ua haus. Sib ntsib dua sawv daws. kev mas nkhaus mus nkhaus los xwb.